Jasa malita nengoro kudani Ondieki incheno Montereva wegari ki Trans County kubwa mono egendo gyatunyarega igana mafuta akira amaguru iguru mono ekiagara ocho bunekera mafuta gukine ngenche kabireye mondega mafuta gukina ndobati information inga mafuta gukinale okuru from noya kwa ende pambo bwetenga mafuta nari kawaida wasangibona mafuta igare 165 ine diesel petrol igare 170 petrol bono tusinyirenga bono intwe abanda abanze na kitoko ranga itoko genda no kuburia abantu asinyuru koimokia etoko koma koimokia abantu gose igotoko mende igoria bekuruga kwande elibwa ya mona gento mende kibesa igoro bono tusinye naki ingitoko kora serikali ya rude tu achorire na betete gutokora bono mapema gose na kieta etagotokonya ngotokonyere gose ngoto siriere twasiru koimokia abantu ababori bako abana transport bametenga yarengonye kurukisumu goche busia bono basangiri goriri ya mentire okoba mafuta mentire bono twasiru na kitoko kora asama lita ngo Fred Nyaega Monte